Донбасс халӗ карттӑ ҫинчи чи хӗрӳ вырӑнсенчен пӗри. Унта 50 пине яхӑн ҫын вилнӗ. Вӗсенчен пинӗшӗ ачасем. Донецк тата Луганск облаҫӗсенче паян та лӑпкӑ мар. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ мирлӗ халӑха пиртен кашниех пулӑшма пултарать. Шупашкарта та гуманитари пункчӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Республикӑн тӗп хулинче пӗтӗмпе 26 пункт ӗҫлет. Вӗсене халӑх пыма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак арҫын акци пирки илтсенех сахӑр тата пӑсӑлман ытти апат-ҫимӗҫ илсе килнӗ. Палаткӑсенче ӗҫлекен волонтерсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑшӗ-пӗри акци пирки ыйтса пӗлет те тӳрех лавккана чупать. Сӑлтавӗ те пысӑк. Раҫҫейри чылай ҫемьен Украинӑра е тӑванӗсем, е паллаканӗсем пур. Пункт ӗҫлеме пуҫласанах кунта ҫӗре яхӑн ҫын пынӑ. Василиса Пайгильдина волонтер пӗлтернӗ тӑрӑх, пунктра апат-ҫимӗҫе, гигиена тата шкул таварне йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ача-пӑча валли подгузниксем, кӗпе-тумтир, апат-ҫимӗҫ ҫителӗксӗр. Пулӑшу кӳнӗ кашни ҫынах паллӑ параҫҫӗ. Гуманитари пункчӗсем вунӑ сехетрен ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ те каҫхи саккӑрчченех тавар йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарта пуҫтарнӑ кашни япаланах Украинӑн кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районне ӑсатӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвне Донбаса Раҫҫей МЧС колонни ҫитерӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Игорь Зверев.